Дзӕуджыхъӕуы транспорты змӕлд иууыл арӕхдӕр кӕм у, уыцы бынӕтты фӕзындзысты, фӕзындысты ӕдасдзинады сӕрмагонд нысӕнттӕ. Асфальтыл ирд граффити зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый. Мадзал сбастой светофоры ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Ахӕм акцийӕ «Молодежка ОНФ», администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, фӕндаггонд уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Акция проходила в течение трех дней. Акци цыдӕртӕ боны дӕргъы. Абон мах федтам, транспорты ӕмӕ адӕмы змӕлд иууыл арӕхдӕр кӕм у, ахӕм бынӕттӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у фистӕгцӕуджыты фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ сныв кодтам сӕрмагонд нысӕнттӕ. Уыдон амонынц фӕндагыл хъусӕг ӕрмӕджытӕ дарын кӕнӕ телефонӕй пайда кӕнын ӕдас кӕй нӕу, уый. Ахӕм амынддзинӕдты руаджы кӕд хистӕртӕ дӕр ахъуыды кӕниккой сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл, уымӕн ӕмӕ уый аразгӕ у алкӕмӕй дӕр. Кроме нанесения надписей, проводим Ныхас ӕмӕ фыстытӕй уӕлдай ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнӕм горӕты цӕрджытимӕ, зӕгъӕм, профилактикон куыст аразӕм велосипедисттимӕ. Ахизӕнты сӕрты уыдоны хъӕуы уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын. Ныййарджытӕ чи сты, уыдон та сӕ сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕ къухтыл хӕцой. Фӕсивӕд ӕппыныдзух уыцы къӕрмӕджытӕ сӕ хъусты бакӕнынц ӕмӕ сӕ алыварс ницыуал фӕхъусынц.